LS Dynamic Coaching Center, The Science Institute. Hiche coaching center a hi technical, STEM le medical lampanga thepna le hetgilna ho simlai ho mapui ding. Hiche ho toh kilhona lungtupna nei hon amolso tengna dia pan kilahpeh ding ahi. Hiche themjilna in atup chom khat chu ahile, ei thinglhang mi hiche lampanga lunglutna nei hon, mundang gamdang jon louva, eima leitol a lungmong le thanom tah a sim thei ahi. Hiche coaching center a course um ho chu ahile, NEET UG Foundation Course, JEE Mains, UPSC, CDS and NDA, chule Class 11 and 12 Basic Foundation Course ho ahi. NEET UG in ahop ho chu ahile, MBBS, BDS, Veterinary, Paramedical le Ayurvedic ho ahi. Ipi jeh a Dynamic nalhen ding ham? Hilai muna jilpung ding ho hi amaho tah in ana simsa le ahil jing ahiuve. Kigingsa le matah a themvetna ho dinga gonsa ahina diu, exam pattern toh kitoh a test series ho kibol jing ding ahi. Hetthem lou ho hilchetna phat um ding, career guidance jong kiboipeh ding ahi e. Scholarship jong gon ahin, IDP ho dinga special discount um ding, chubana numei le pasal dinga hostel jong gonpeh ahi. Hiche coaching center hi Hangja Complex, opposite Ideal Nursing Home, S Kanan Veng, Tuibong a um ahin, registration form hi Family Lane a um Radiant Complex, JK Enterprise a lah thei ahi. Hetbe nom nei hon 9856945872 hin contact jing thei ahi. Break barriers, embrace success.